Aga rääkige, ärge kuulake meid televiisorist ja keerake televiisori vaikseks üldse. Keerake selg televiisori ja. Televiisor päris vaik, hea küll. Jaa, ärge vaadake televiisori. Nii, ma tahan seda ütelda teile, pane telekas vaik. Jaa. Mul on vasakul käe õlaliigesel, mul on vasaku käe õlaliigesel lihaspoletik, närvi lihaspoletik. Nii. Ja edasi? Ja käisin perearsti juures, perearst saatis röntgenisse. Ja siis röntgen näitas, et pane vaid telekas. No telekas tuli vaid panna, mitte telefon. Ai, ai, ai. No nüüd seal läks küll päris huvita.